sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasa ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Mayong gabi naman sa aton sinima suki nga matag pramati sa kahanginan. Liwat na naman kita nga naga-welcome sa inyo diri sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon Night Patrol Program. Sa mga naga-monitor hindi lamang city-wide, hindi lamang province-wide, hindi lamang nationwide, kundi sa mga naga-monitor na worldwide. Pagi sa online broadcast sang Aksyon Radio Bacolod. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, good day. Agaton sini nga pagpanamyaw sa inyo sa ngalan sang inyo regular anchorman. Ang inyo ginagkahidlawan, Aksyon Eric Magbanwa. Nga padayon sa gihapon ang pag-hibernate. Pagbalik niya damo na sang dala nga balita kag maayo nga informasyon para gid sa inyong amon mga tagpalamati. Sa kinaandan, liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo until 11 p.m. Diri na kita sa ika-4 na
nga Webes sa ikapat man nga bulan 2021. Kumusta na ang mga drivers dira nga nagapahuway na sa pagbiyahe? Manti amo ni oras way nagin man aktualisa nagabiyahe bangod man nga mayaras ang curfew diri sa Metro Bacolod. Solo-sobra na lang isa ka oras ang nabilin kag wala na sang dapat nga maglagaw sa palibot sang Metro Bacolod bangod sang ginapatuman nga curfew. Apang sa palibot sang Negros Occidental, alas 8 kaina pa lamang, alas 8 sang gabi, ginapatuman na ang curfew. So meaning kung taga probinsya sang Negros Occidental ka, hindi kagid pwedeng maglagaw-lagaw after 8 p.m. Aksyon Artay hupon checking in diriya sa Webes nga presentation sa Aksyon Night Patrol Program. Ginauptan na kita karon nga gabi ni Aksyon Henry Spolgar sa technical side. Back up manaton karon nga gabi si Aksyon JM Baikin. Harapan sa News Center si Aksyon An Defensor. Dito sa transmitter, sino itong aton upod sining gabi tutuhin? Toto Bernie Villacana, supod na dito sa transmitter. Kung hindi to Toto Bernie Villacanas ang bugal sang Himamaylan, si Action Noel Pinyalan siguro. Ang amon diri nga Chief Technician sang Action Radio Bacolod. Kumusta na kamo masuki namon nga matag pramati sa kahanginan? Mga nagasunod na every night nagabantay na sa aton sining nga pagpangalagan. Liwat na naman kita nga mga libot kag mga hibalo sang mga informasyon. Mga nagkalanabo, mga events nga posible ara lamang sa inyo mga ugsaran. Pero tigo nyo yung marasmasan, igo ka mo makahibalo, mabatian nyo na lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Amo na kaabtik ang aton sininga patrol. Man by the Action Man. Aksyon John Diaz, back up niya subong piloto, si Ihadon Nino Bugina. Ayosa. Welcome na diri sa aton sininga pagpangalaga ng inyong mga greetings ipadala lang palihog diri sa aton sininga text hotline 0963-757-0874 para sa mga wala iya sa Facebook account. Kag hindi magapadala sa ila mga mensahe paagi sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod. Don't you worry, pwede ka mo gihapon na makapadalaya sang inyo sining mga mensahe pagi sa text. No? Pero kung wala ka mo dirat cellphone, pero may arag ka mo access internet connection, pwede ka mo gihapon makapadala sang inyo mga mensahe. No? Dira sa available nga chat room. May ara dira no nga comment section, pwede gi kamo makapadala sang minsay kay basahon tagid ina dugay-dugay. Sa mga nagamaniho nagahingagaw magkapauli sa ilatag sa ka mga puluyan. Abi hinay-hinay sa pagpadalagan kapin pagid kon motorsiklo ang inyo ginagamit nga sarakyan. Ibitar sang ginatawag nga disgrasya sa tion sang kagabihon. Ang pagmaniho kinahanglan mangin mahinalungon. Pagauptan man kita in a short while sa aton sinima aksyon na field reporters. Ana na sa ila tagsa ka mga area of responsibility agud nga magdulong sa inyo sang sitwasyon sa palibot iya sang Negros Occidental. Baloon ta karon kumusta na? Diri sa sudad sa Bacolod right after kaina nga nag-transfer sang voters registration diri sa Metro Bacolod si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Hasta sininga gabi ang Facebook, grabe ho. Hasta sininga gabi isa gihapon sang hot topic. Diriya sa bahin sang Negros and Bacolod ang pag-transfer na sang voters registration diri sa Bacolod City
ni former congressman sa 3rd District nga si former Congressman Albi Bantog Benitez. Idamo na mga speculation ang nagaguluwa, pero right after kaina sa ngiya sining nga pagparehistro o pagtransfer sang voters registration, wala man sang any statement nga ginbuyan kung bala after sa pagtransfer what will happen next. Pero siling ni Roquette, abot na ni Roquette na why naman kinanglanon kung mag-transfer ka sang registration mo nga mayara pa sang mileage ka? Hindi naman kinanglanon nga pay balomos bakolod what is the real score sina kundi siyempre ang katapusan kag bottom line sina partigid gyapon politika. Hala. Siling sang tribo pula amo na ni hinog tanay kita pa ha. Di kaina ang majority sa mga ginasuksok sa mga nag-attend dito sa pagparehistro ni former Congressman Albi Benitez. Color blue ang majority sang mga supporters nga nagkaladto to although ginasuksok kaina ni Congressman o former Congressman now Negros Occidental kwan ini siya mo nagabulig subong sa kay Governor Bong Lacson. Di kay kwan ini siya pro bono. Nga konsultant sang Negros Occidental nga nagabulig kapin pagid sa kampanya sang COVID-19. Pero kay na majority sa nagulupod sa iya, luwas si abi kay Congressman o former Congressman Albi Benitez nga nagka-color white ang iya sining nga bayo. Pero mga nagaulupod to kay nag-obserbar ka mo, color blue. Hindi ayan nga ngingkwentro kumadayon gidman sa palabuton nga eleksyon sa 2022. Tribo pula versus tribo blue. Ay, grabe, no? Tigaling nga mo na bala, hindi ka gidya magkapili kung sinong maengkwentro sa imo, sino ang imo sining nga mangin kasumpong. Bangod ang eleksyon, ginapatigayon, inaagod hatagan ligwang pumuloyo. Ang gamhanan nga mga pumuloyo sa pagpili kung sino ang ila, nahamutan kag ginapatihan nga magkadalasang development sa isa ka banwa, sa isa ka syudad o kon sa komunidad sa pangkabilugan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Lain man galing ang pag-file na kung pagsaylo mo na sa imo sining voters registration. Ang pag-file sang certificate of imo abi halimbawa mag-intra ka na gid kung mag-file ka sang certificate of candidacy is one thing. Pero kung mag-intra ka pagid halimbawa pag-file mo na tapos ka na naka-file sang imo certificate of candidacy, pero ang pagdaog sa election is another thing. Ang pag-transfer sang voters registration is something. Ang pag-file sang COC consider natin that is another thing. Pero winning the election, lain naman na yung istorya. Last 9:59 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy kay paring Sanimoy paladar siling nga monitor gid ko karon nga gabi. Tamiyaw lang ko na sa mga ugangan ko sila ni Papa Jen kag Mamang Elsa Mesaira sa barangay Nangka, Ibi, Magalona. Sa mga anak ko, si Arjan, John Felix, kag Daniel, si Dandan. Ayos pare, salamat gid paring Saniboy. Basiara ka na buwas sa imong lugar pare.
Maihapit ko na sa imo, padoktoran ko man, boss, kidaway na ginmayo gandar bla. Sa tanan nga mga security guards on duty, karon nga gabi, kumusta ka mo? Salamat gid nga bisan na ang inyo sining atensyon nara sa trabaho, ang dulunggan ara sa Aksyon Radio mo nang pinaka-the best. Haring isa lang gido, isa na lang ni para at least magkakadto kita gilayon sa pagcheckar sa sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Kung ano na mga sitwasyon ta, kinapaibalogid sa tanan Aksyon Radio Bacolod ARB Mobile Community Pantry. Magkuha suno sa pagkinahanglan magbulig sang masarangan. Aksyon Radio Bacolod magalansar sang Mobile Community Pantry sa maabot nga Abril 24 o kun Sabado nga adlaw. Ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga mapilian nga lugar sa palibot sang Metro Bacolod. Kaangay isang sistema nga ginapatuman sa mga community pantries. Ginahinyo ang publiko nga magkuha sang ila kinanglanon sa among nga adlaw o kung mahimo nga makapalabot sa bulig basi sa ikasarang. Aksyon Radio Bacolod ang bukas sa pagbaton sa mga donasyon kaangay sang mga masunod. Kung mayara ka mo da bugas, mayara ka mo canned goods, noodles, coffee, or pwede man gatas, kalamay, itlog, o tanon, mga condiments, mga panakot, pwede man, or tinapay, pwede ginina nga mahatag kung mayara ka mo sang sulusubra. Pero may ara gid ang Aksyon Radio as our initiative and as part of our social responsibility. May pandemya man kag wala dugay na ninamon niya ginahimo. Now sa dugang kay gayunan kag dugang nga informasyon magtawag lang sa 4343861 o kung 0947-637-6786. May mo man kamo makapigangot pagi sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, magbuligay kag ipakita ang paghilusa sa piyak sang pandemya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Mayong gabi man nga pagmonitor dira sa Hong Kong sa kay Daisy o kan kay Rosella Grandea. Mayong gabi dira. Amo man ga monitor sa kay Daisy Haviliana. O Daisy din kadapit subong nagamonitor sa kay Sunny o paring Sunny Luzada. Ano ni paring Sunny tuod ni? Maninoy ko mapapili is Bacolod ay sadya ini. Villa Maria sumag nagatutok kay Agid Pamati sa Aksyon Night Patrol. Salamat gid sa inyo mga greetings yun na short while. Alas 10:03 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time kaduan tarang patrol. Ibaloon tarang sitwasyon kag pulso sa palibot sang Metro Bacolod. Kumusta hontag karon na gabi? Nano ang epekto? Nanong sitwasyon pagkatapos kaina? Uy, damo ga reklamo siling nilang pagpadulong kaina ni former Congressman Albi Benitez. Dira sa may Bacolod Bay Center sa taratapan sang Commission on Elections nga adaway masunod daw ang health protocol, ang social distancing daw wala masunod. Nanong tabo da? Sa mga litrato nga mga post bala sa Facebook, makita nga puwerte kadamo sang nagtulumpok. Kagrabe man kay ang mga nag-support dito nga nagkadto nga team, hindi lang niya taga 3rd District, kundi mayara mga mayors, mayara mga opisyales sa mga banwa kag syudad sa Sorman nga bahin sang probinsya. Nanumbot ang balon diri, pululihan nila si Mayor Bing. Alas 10:04 na, this time ibalawon naton ang sitwasyon na sa palibot sang Metro Bacolod. Sa Aksyon, John Diaz sa Patrol. Aksyon, John, kumusta? May gabi, may ice, no? May ano? May baligya ka mo da ice. May baligya, Aisa.
Para sa ano na? Nagit subong eh. Ha? Duga amat-amat. Nabi nung init-init nong. Ati, kunway Duga ice, init. pwede Nagit eh. maguro lampunaya. Ah? Kunway ice, lampunaya. Alam may paha ko di pwede halog gutok-gutokan hug tanay paha ni kuno. Subong na may loyalty check na kuno mo. Oo. Pero nong, kilala mo si Tutoy Bibo? Ngay, Ang amo ni Blowaw? Ang Tutoy Bibo, nong, kilala mo nong? Alam amo, mo hindi. hindi yan na naguro matandaan sa Totoy Bibo sa una. Sa sunod na eleksyon, action art tayo hupon. Sige lang, gain nyo lang ko na, kuha na. Gain nyo lang ko slot nga daan kay parang makapreparar tabla. Makapreparar ka? Puhi, hindi Tapos, ma... amo yung mo jingle na yun. Daog na yun eh. Daog na yun eh. Amo na pagkampal nga, pakadtop na sila isol na sila po. Siling nila mo niyang iya siling nga ginagamit ka jingle nga bisan way ka kainom hubog ka mo. Oo eh, amo na mga bisan wala ganun kaon, dubusog ka. Na amo na singuna sang sa patrol man ko. Oo. Pag music palang singuna Totoy Bibo nga intro. Sus, ang mga na malabayan namon nga mga security guard singuna puwerteng singgitan eh. Ate mo na gani, ang bago gani ko kilala mo sa Toy Bibo. Ati So sa, nagbalik ka lang eh, no? sa una pa to. Grabe to. Dugay na to. Dugay na to. Hindi na magpabalo ay nga dumay edad ka na. Hindi. Hindi na gin matago. Kahit hindi na takaymutan mayo ho. Ay, hindi na gid matago. Naano na gid nga. Ako nga di basta layo yung may mutaran ko gid mo. Ang important- Na kon upo duloy mga papang be. Importanteng gatindog ang buhok. Amo gina, amo storyan pa na ko ng gatindog na bla. Kay ti ang natabo kay na to, ang rason gid tong gatindog gid mo. Na. Kay gata contest sila gali kung sinong gatindog ag sinong wala. Baw, At gin lubong gid sa duta eh. amo tong lain kay na nanong tabo sadto. Karo bla kay kabalo ka, amo ning hambal sa akong sa pulis ang opisyo mo na aksyon dyan. Hmm? Mga one-on-one sa aksyon dyan, mabalaan mo ginatanan nga mga kalainan mo. Kaya naman nung wala mo kami ito kagina nga duwasang suspekto lang nga ng labo to. Ano abi kay ang balya kay ginasilusan niya ko mo kay kung kalsamon nga duwa. Ako niya, gatindog ba niya? Ate Kaya kaya mo gito. amo gito ginalinan guro kay ginagad ya malang kuno pangapi. Gani, pangapigan ni karon bla kay balikan ta na sa karon na. Pero karon nga gabi, ari kami di linong-linong gid action na at kay wala gid sang ni isa ka tawo nga naglibot-libot sa Bacolod City Government Center. Kay gihapon do ang tao bisan di mo na pag-remind nga hindi pwede kalagaw diri sa NDC. Pero ay na kami nagalagaw gid man pwede rin ka bro mailo di mga puso guard naga-monitor ni mga puso guard di mong sa Ay, NDC kung gabi. Buda, Mabalaan din nila kunari kami diri. Kasigim libot-libot gapon pero ang ano lang is wala ginapatay ang suga. No, ari lang gid gapon yung set light sa palibot ng fountain area as is na ya ginapanda ginakong gabi kay ti hindi maligami nagapuro park diri sa kilid bla sa may parking area sa NGC may nagaparada diri nga masanakyan may nagatrabaho diri sa may call center sa Tabuk no and may nagapulupungko diri pero mga ano ni mga agents bla call center agents nga diri nagatiner. So, Okay. now, wala din may nagabaligya action art. Subong, dito nila, huwag yung sulod-sulod nila gawa sa marketplace. Dito ang gabaligya. Kaya kung diri ka sa dalan, di na pwede mo. Ginasaway diri. Kaya ang nila, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan na. Correct. Kaya diri kami, sulod kami dito. Nga, sulod-sulod sila dito para makabulo baligya sila, no? Kaya at least mabuhay-buhay, mabalami nagkabaligya diri. Mani, popcorn na. Meron na fishball, tempura, bisa na mga fries ang pagkaon. Basta masulod sa tiyan, kagini na maglain ang ulo, wala gid problema kung kasabihon. Bingo! Baligya, di o, mayari di ka bakal-bakal. Mayari ka na nagkasulo smoke-smoke eh. Tago-tago lang eh. Bawal maka
suyok gid diri nga pakita kag isdalan mong kay nali na madisgrasya kag dakpon kay nila pero dapat na sok lang gid ang face mask. Ang police ng Station 4 sige maderibot may barak man diri abi nga naka on standby nga kapulisan. Pero diri sa likod ng NGC, why gid may nagatambay kay why man sila natambayan kay gina-construct di kabay? Ang sa din? Ang sa likod ng NGC, doon mo nila bala do Park Saxon na art. Okay. Sige pa construction ang ilado lang nga, di ba? May ginadurog jogging-joggingan na sa nga dalan, do footwalk na ginobra before. Subong ginatahan nila do atop, no? Nga para siguro silungan. And then ang sulod, inibala ang do football field doon sa likod sa basketballan, da sa next building, dampe. Gina-construct din nila, ginakayo. Kay kita ko doon landscape, sila lang ibutang. And then daw, under construction na rin, nagsugod na ni last month pa eh. Daw, before magabot ang COVID-19 vaccine, doon nagsugod na rin ilang nga ginakayo action art nga pagpatahom na sa likod ng Bacolod City Government Center. Wala na si Parating Papang lang iba, Nixon? di na maglayaw, kundi yung mga banwa kag syudad. Dari na lang sila sa Bacolod, kaya timikatuan mo sila nga kaangay sinidari, no? So, dari Asiling sila, ko, why does si Papang Nixon? alain akong piloto. Hindi. Di ba siya mo na ganing hindi siya ganing piloto ba siya ara na siya pa kuan bala to play. Away di sa. Lain niya ginapakuribungan sa ga monitor siya kay gatek siya mo. katekla. Ano ko nang balian? Siling ka may ara ka naman da. Siling ko ti ara ka man gani da. Ari din siguro sa NCCI. Gani. Kabalolo ko kung diinin sa karon sa bunga gabi. Din siya? Hindi ko lang pagtudlo. Kaya gumamati to sa. Ba may sikrito ka mo Oo, kabalo siya na. Makutasod na. Kay total nga namuno mo si Papang. Okay. May kilala ko nga nagambal sa tanan nga matanion, hindi ka gid magpadala-dala sa ulo nga gamay. Nay, kalain. Sa ulo nga gamay ha. Hindi ka dapat magpapirde ang ulo nga gamay sa ulo nga dako. Na, amo ginang filosofiya sang kilala ko. Kag kilala mo man. Na, amo nang natabo diktakson na isog punto na rin kay na-interview to sa mga ang natabo sinadagali ginahisilosa na sa gali kay ti ang ambaldre sang suspect 73 years old na ring suspect senior citizen nagidyaturang balibakod pa ko serya kaya ko pa gani magsikad Nay. ano nga sa isang sikad ng gusto mo sa raw sa e-bike o kung sa payaga Yang badri sang 73 anyos nga suspect nga mo si Wilfredo Sadaba, ining si Branil Casas, 44 anyos, ang biktima, ginsulong ni sa kunudamong kay ti ang ipagkabalo do na hisa, balaw ko nahimon si action na art, ining si Casas, kay ang live-in partner sa ni Casas, nagabulubisita dala siya payag. Yang balik kadto laman din ang babae kay mga ayuutan. Di ko may kwarta ko, tingapi kami nga duway. Di kong gusto yung magpangapi, di kinakapihan ko manasa. Ba? Ang terminology, pero yan ikon makampang-ampang, tiyampang-ampang Ay! Kung may kwarta sa kuno. Ako, baling anong hampang-hampang nila pa ibagdamang? Ati dumamo kasi. Hampang-hampang Naginlawag, nga. Ay, grabe ba? Pakita, ito bala ang video, bala Action JM. Ang ambalya, nga, muna, ti ambalya ka pangita sa kwarta. Ti ko may kwarta ko, kadto do sa sako ni, ti ko gisaway makamanya relasyon nga duwaya. Okay. Kaya ambalya, hindi ko man sa living partner, wala makamanya relasyon nga duwa. Pero kung mga pisa, ti ginakapihan ko gid sa Okay. Kaya mo ito natabo ko na ambaldre ni sa Daba, nga pagkadto sa iya, kay inasang aga ni Casas, ginabalansa ko nga patson sa mong, tiyo mo ito gilampusan sa, nakalikaw sa, igo lang sa tiil. Amo to natumba ako nagligid na sabi action art. Dali kay nagkamang sa nalabot itong ispading. Ang bali gusto mo ginigurong ginimo mo ay. Then bali doon mas ko ng bungog action art. Doon ang pangdulong panulukan niya. Ginlabo ya una igos tiil. Pag igos tiil, kainit tigid ko ng action art. Duha kay igo sa tuo nga bahin sang liog. Nat gindugangan na pag sa kainit niya, gindugangan niya pag duha. Kalabo sa wala nga liog para timbang. Sus, grabe ba? Sa ulihi,
nagpabilin pagid ako ng isa pagid kalabo sa ulo aksonat. Kay sa kainit ya. Kaya mo tambalagin butong yan ikaw ng ining biktima kay tampukan niya tani kay para ko hindi makita ka ido kay damo ko na ido sa palibot damo. Kaya ang balagin kot-kotan niya agin tampukan niya para hindi ko na pag makita ka ido. Kasi uligin ako para hindi mo ko na makita ka taong ibana. Okay. Ario, ang interview naton kay Wilfredo Sadaba, one-on-one, samtang ara sulod sang Silda sang station number 7. Ano ito ba ang station? Nagkadto to na. Ay, nabalay. Payag ko to. Ano na? Nagkadto ka to, no? Malaki na. Nagkadto to na. Ginampusan niya po eh. Ano ginampusan mo? Dos. Ginanaan niya. Ako na na po. Ginampusan gari. Gano'n, may pilas pa ko doon. Sa bel mo? Oo, ano? Ginampusan sa likod. Tapos, mapangapinan ko ako ng pagbalingon eh. Oo. Wala ito mo, wala ito si mo. Hindi, siya kaya nagkakonsya akong patsyon niya ko. Hindi na pala niya pa? Oo. Ano ba yan? Ano ba yan sa mga kapdanan ko sa invite? Sa patsyon niya ko. Siya nga masang akong mga kapdanan, nga halong ka. Kaya patsyon niya ka. Halong ang kote, siya nagagubat ko eh. Nakatubig ka siya? Hindi ka pangisagin sa buro ng kamoy. Ako hindi ko tani labo siya kung kunay. Ano to po? Kaya ka o sa baba? Ano naman? Sa dalom lang. Ano ang balo si Mobe ko na? Republi, patsyon ka? Ano, manok mga patsyon nila yung dali-dali. Hindi, lagyo ka eh. Lagyo ka lang po sana ko gapon. Ako iwas ko lang mga gamo. Kaya ginahing abot, tigay ko. Huwag na kumain mo eh. Para nakalagit. Ispading to ang ginpa mo. Dito na butang tayo. Para sa kilid mo sa payam. Payam. Oo, yung kamang ko eh, natumba na ko paglampos eh. Tapos? Huwag na choice ang lawa, panang ako na, huwag na ko pinsan, mabi, malakyo pa ko tayo na panakay, iko ka na eh. Tayo nabalikdang ko siya. Napusan ko sa ulo mo, lalapaw. Nabalikdang ko siya, nagapungko ko, pagbalikid ko nga, malampo sa liwat. Doon napo ko sa tuhod eh. Tapos? Natumba siya. Pagtumba ya? Pagkatumba yan. Yung pagpo sa liog eh. Labo mo? Labo sa liog yun. Tuna ka labo lang. Buat lang ang diriyo, 4 eh. 2 mo di. Isa sa ulo. 5 eh. Nga na mo gito pa. Nga doon na natamaan mo gito ka na po siya. Pito na po eh. Nakakapit ko wala siyang hindi ko pagpilitan. Kasinggat ko kakamang ko. Hindi ko pagpilitan eh. Nadlo ko yan. Ako nadlo ko magaway. Kaya ginapilit eh ko. Kasi why na church. Pero ginuguyod mo siya para ako magkapaglubong sa iyo? Oo, tampukan ko na tayo kasi ginadamong idog la. Hindi ba siya idog? Tampukan ko eh. Pagtampok magkatukot na siya diri. Ma-surrender eh. So anyway, pag gawin na 20 minutos, harap na siya. Nakakatlo ka pa, di ba wala na? Why? Harap na sila eh. Tayo lang yung ang distansya sa ginlapusan, o ginlapukan, saka dito sa ginlapukan mo sila. Lapit mo lang? Ginguyod na siya? Oo, lapit lang lang. Ikaw ba ito nakuskot? Oo. Nga tayo ginlapong mo kaya? Kita ko, utani siya nga kung na, sa damo pa ng ito na. Hindi mo kita ng tao eh. Oo. Why na choice siya bilang kung ang ginalina na ginatay, ako ng sampahe. Oo, why na. Yan na, live-in. Kaya mo na sa'yo? Ang bahay na. Ay, kung lang, ampang-ampang lang yan. Kayat. Mga sa dugay na tayo? Mumala na kung makita ko sa'yo. Hindi na. Kung makita ko sa may kwarta ko, kaya pangita mo sa kwarta, kasi. Bakit mo sa sampayan mo? Why? Nakita ko sa kapiyan. Oo. Istorya eh. O dahil mga pika. Kung yara eh. Pangapi kami. Pero that time, nga na makatulog sa kulakay na sa imoto na kaya. Mga ikupan, ano? Oo, nagkwato siya.
Utan ta mo dala na talan ng kani. Dala na utan man? Oo. Hindi ba tapahan ka pa tumorde? Kung mahimo siya na, kaya mo lang. Hindi mo ito ka nantay, ano yung mo tay? Oo, yung kwan ka man eh. May pamilya ko pala? Oo. Apat sa bilo. Bata, hindi mo ako tataan. Pero siya lang eh. Kabalo na ko sinamat na yata. Naway ko nila kung kabalo sila. Naway ba siya nagkatudi. Ang uto ko nagkatudi, kasi pabalo ito. Ano, may ayo ka sa pamilya ko pang napatay mo tayo? Ha? Ano ayo mo, patay lo, be? Oo, wala na mo pa na. Iyan na gusto eh. Ako hindi na ba akong gusto na ipasyong ko siya. Iyan na katuto sa ako na be. Oo. Di ba, nakakonsan mo sarili na ginagubas na pasyon ka. Kung patay ako, patay siya, pasinsya eh. Kaya una siya patay. Action Art ang matang pagpayag ni Sadaba, ang kompleto na to nga interview sa iya kay Nadigto mismo sa Zelda sa station number 7. Grabe, no? Hindi mo gitoon mapulong. Tiyan mo na balado ka. Simple, malagani siya iya kay... Tiyan ano kay naimpito mangguro ang pobre ni. Tinga nga. Gani nga mo na bala kabudlay nga kung makalikaw na lang tani. Ti parito kay na. Ti ara krimen niya. Kag may edad na siya mo. Oo. Kaya mo pag ito action at ang rason, kaya mo itong ginapalayag niya, nga actually, tayo ba rin, ginusog man sa ugaling kay hindi na sa masaylo, wala sa pamilya, kaya panindugan, ginugusto yan na, kaya sa ito naggubat, kung action art, no? Galing kiti, napatay gini, I mean, si Casas, siyang pamilya naman ni Casas, desidido nga pasakaan sa nagkakaigo nga kaso. Gini nga, daw tanin nila, kaling kay wala to na tapos, no, ang tanang na dokumento, buwan siguro nila ipad ang kaso action art, no? Ang iba na, ka mga balita karon bantay sa tamaka-aksyon, mga bypass operation naging patigayon sa palibot ng surad sa Bacolod, bantayan diri sa tunaman nga pagbalik report. Sa tuturan nga maka-aksyon tandaan nga isa sa marasol sa pagtugas sa baratian sa tulawas mong paguyaw ko ng pagnubo. Rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radio. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Kung nasa aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat gid patrol ang dugang sinagkaroon mga detalye nga natipon sa nga patrol sa pagpanumbalik lang ni aksyon John Diaz. May gabi dira kay Donna Robles Pro Digalidad. Kamonitor siya karon nga gabi dira sa may San Diego, California. Mayong gabi man, thanks man sa pag-monitor sa kay Jonathan Magbanwa. Oy, ang tanan nga magkabalikat Civicom members, 293 Kawayan Chapter, especially kay 29337. Kay paring Jonathan Magbanwa, 29337, 142 for the 108 and 12. Extending 44 to all 41s and your family circle down your end. Watching and listening to your program down Barangay Kaliling,
Kawayan Negros Occidental. Uy, taga 366 Kandoni, chapter nga kabalikat si Vicom. Kamusta ka mo? Kahapon, ngayon, bukas. Ang iyang ngalan sa Facebook, siling niya may gabi Action Art, at Action Dan Diaz, stay safe and godless. Kay Pinky Terwell, good evening, watching live from Purok, Banawi, Villamonte. Thank you, Gid. Salamat, Gid, sa inyo. Elizabeth Malaka Gamala, salamat man. Uy, ang taga-Jutams daw, may gabi man sa mga kaberks nato na. Mga taxi driver ng iban, way na nagpalauli nga nagamonitor ti mayong gabi dira. Elizabeth Malaga Gamala, sining niya, God bless and more power to Action Radio Bacolod. Noel Pahilanga, salamat Gid. Milili Oligo, Lizal Joy, Elon Amoroso. Lilia Taton, good evening. Sign on to sign off lang kami. Action Radio kag Indi Takagwa, kay Indi Takagwa. Iba Gradas Baterna, may gabi man. Sakay Madam Kelly Jelly, may gabi man. Siling nga sa akong utod kay Jenny Dialagdon. Get well soon and stay safe, Gid. Ray Carbakil. Yamay lang nakapag-monitor ni Joms Calibjo. Barangay 22, Bacolod City. Kelly Jelly niya may gabi sa akong tukayo. Kagay tukayo mo, Art B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Kag sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Paring Sindoy Ransi, ka-monitor man karon na gabi, Dennis Nuestro. Harapan si Sir Noel Amar. Siling nga good evening, tamiyaw ko friend ko ba rin sa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Tibor, Roma. Susan Gonzales, good evening man. Listening here, thank you. Maria Filo Baton, sa kabog naman ka-monitor, si Ray Carbakil. Siling nga may galiparo-kuro kag Tagalog sang kay Gaili, Tagalog sa Mansilingan, kag Jo Marie Calibjo sa Maaw, Bago City. Thank you for listening. Ayos. Harapan garagaak si Aksyon dyan ba? Siling ni Kelly Jelly. Raymar Hicano Haliasgo, morito magamit rin sityo pa barangay Sagang La Castiliana. Kulang dayon family Alasgo Hicano Salvatierra Tapayan Cabalfin Robles family. Kylie G Tagalog may gabi. Thank you man for listening. Corazon Villasis Gayo, Harapan Rosela Grandea. Nabugi nga salamat sa greetings and keep safe. Thank you man for monitoring. Krisha Blas, good evening. Yvonne Boyster, may gabi man. May lang ang pag-monitor kay Julie Villando Ausan. Kay Gaili Tagalog, o nabasa ko na ni Kahina. Kay Mary Jo Gis Distaho. Daisy Haviliana, sa kay Rosalina Ariliano Espadero, Suset Pahi Margin. O yung iba na ba sini kumalabutan kay Tita Alex Alfabito, may gabi. Regards kay Tito Jojo Anlap. Gamonitor man karon na gabi. Kay Arnel Francisco, good evening. La Carlota Diehard sa Action Radio. Alas 10:27 pagbalik ta karon. Iban pagin mga detalye man ngay gadulong sa aton sining mga field reporters dili lamang sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol Program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Radyo. Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Alas 10:41 na daw ginahunos lang aton siningit tiempo. This time kadtuan ta na ang mga asod-asod na nga mga report nga natipon sa aton sining nga mga action reporters. Unahon ta this time ang report na gikan sa Central Negros. Mga detalye na sa balita upod kay Aksyon Percival Villamor. Aksyon Percival, maayong gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Art kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok pagpamati sa Aksyon na Night Patrol Aksyon Art. So sa gihapon Aksyon Art nagpadulong kita dito sa area sa nga barangay Balabag, La Carlota City. Kag dito nagakuha kita sa nga interview sa kay Honorable Kapitan Rombines Jr. sa regarding sa pag-lockdown sa among barangay tungod sa COVID-19. So ang pag-lockdown halin sang pitsa 20. So gadalagan Action Art subong ang ila subong mga positive gidya 20 kabilog kag padayon pa subong ang contact tracing sang mga persona nga nagpositive. Ang nagpositive nga nagdala dira sang COVID-19 sa barangay, isa ini siya kabilog kag ginapangita pa subong ang history sini kundi siya nagalin kay gulpi lang Action Art suno sa kay Honorable Kapitan Rombines nga gulpi lang naglain ang pamatsyag. Kag dito gin swab so nagpositive siya. Kag gin pangita ang ginkontak sini sang isa nga nagpositive. So may ara overall nga 20 ang nag-positive Action Art. So ang contact tracing ginapadayon pa sang aton barangay sang Balabag kag pag-suportar man sang aton nga pinalangga nga Mayor Dr. Rex Salandoon. So ang barangay Balabag gin lockdown hasta sa sini nga mga tinion. Ari ang porsyon sang interview sang Action Radio sa kay Honorable Kapitan Rombines Jr. Nga pon sa tanan, subong aton nga positive is 20 kabilog. Ang sa contract tracing ta is way pa na gina-trace pa, way pa maayo yung total number. Pero sang kagapon is 27. Moto silang yung pang-sub, motong nagwa nga 11 nga new. Plus ang naligad nga 9 is 20, subong ang positive. Sa din gid siya nagalin kap ang nag-positive kap nga nagdala diri sa barangay Balabag kap.
Bali, ang una-una is isa lang gid ng gin investigahan, so why pa ma-determine kung dinigid na pa. Okay, naggulkada lang naglain matsyagya, so nag-decide ang si doktora na doon nga na lang sa iswab. So mo to nagpositive sa. Oo. Mo to siya tong pinakauna nga nagpositive. So mga pila na ni ka di subong ng kapang pag-sirado kag pag masiling naton nga na lockdown ang pamilya sa nga nag-positive sa COVID-19. So ang una nga positive is around Thursday. Thursday. Tapos gin lockdown din ng nila pamilya kag ang tanan nga direct contact. From Thursday subong. So ang atong local government sa pagpamuno ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon, so nag-assist man kag nagahatag man na bulig sa mga pumuluyo. Subong nila maabot nila nga mga food packs sa tanan nga na household. So nakita ko to sa ato nga page kuando nagatag man to si Honorable John Gisrael Portorio. Una nga ged nga pag restricted area ged sang kagapon is April 20 sa dyan nagatag sa food packs. Siya pinakauna provide food packs. So ang hindi nga plastada kap padayon pa ang contact tracing, so ay pagidman na gabot ang ilang mga swab. So subong na trace pa ang tanan nga naka-direct contact. So ginmangkot na magina is wala pa natapos ang actual number sang tanan nga nag-direct contact sa nag-positive. So ang imong panugyan o kung message sa aton na pumuluyo diri sa barangay Balabag kapang imong message. So ang ako naman na kami nga mga frontliners na obra na yun naman nga lubrahon. So, kabay pabuligan naman kami sa pamagi nga pagpiner sa inyo lang nga balay. So, ilang pila pa? Siguro, nakamuyugin sa batik. So amo ato ang tingog ni Honorable Kapitan Rondines Junior Action Art. Araman ang suporta sa aton nga kapulisan sa pagbantay sa border control sa pagpugong sa mga pumuluyo o kung sang nagakadto sa amo nga Barangay Action Art. Sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, upod man ang traffic enforcer, kag-ara man ang presensya sang aton nga civil security sang syudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon. So amo ini ang aton nga nakuha nga balita sa area sang Balabag sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salin sa report ni Aksyon Percival Villamor dira sa Central Negros. Isuan tagilayon ang aton sining talupangod. Magamon ni oras, kabugtaw pa ni siya Aksyon Roger. Basi kon tulugan na ni siya, kay ti lipat ko. Kuan gili si ila to, no? Alas 8 pa lang ganito, curfew na si ila, no? Mao nalipati ko Aksyon Roger, kay abi ko Aksyon Hotline gyapon, nalipat ko nga alas 8 gali dapat nagapahuway Canada. Kay ti kuan na mo ang sa probinsya alas 8 iya may curfew na. Galing ko ay man siya makapugong sa curfew siya, kay ti kuan man siya mo frontliner man. Aksyon Roger, standby. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Roger, may gabi, kumusta na? Yes, Action Art. May gabi sa itong Action Art. Mo daw kakita ko, wapo subungo sa... Live Action Radio daw, maila ko ba? Mga kadugay na nga relasyon na nga ito, no? Bago mo palang isugin? Sige, wala ko tayo, bago mo lang niya pagantaw ta nga daw nag-lain ni Surabla. Hindi ko daw niya daw pinasahi niya. Sige lang kayo matransfer ko sa voters registration ko sa Cadiz, boss, ah.
Siguro si Mayor Bading nga ng opisyon nyo, tuturan nyo. Nanti kami na konsulati, muna kasi daw nakalalampuas, mga kabilang konsulati, naging sa librang lugar, din na yung Purok Maynoswagon, Barangay Sunto, sa din, nasunod, ito barang mga 250 pamilya, ito nga pang swante, tapos nga nagwa itong 11 nga isa na kalugar, na son pag swante sa election art, naglambot sa 99, hidra lang mismo sa ilaw. Amo to nga, bisan pa ang mga nag-negative dito out of 250 houses, kada household, may isa lamang ipang swab. Tinabo dito yung nag-actionar, talos 48% na to, sunod pa sa Depura Maria Victoria Ibanez, pero natapos ng ilang kapon nga quarantine period. Ate, nagpa-kuan sila, fireworks, muta ko ng ila Independence Day Action Art, no? From 124, ang amon din nga kaso, karon 56 na lang. Wow, very good. Daw nagkamatama, Action Art nga nagagamay, pero galing kayo tingnan mo, pa sa mga contact tracing na parayon man, bangod kasi mga local cases in Action Art. Ang barangay Sunto nga may ara santo sang 99 pero karon tay ara 5 na lang ang nabili ng Action Art, no? Sa ila sini. Sa sinang barangay Sunto. Now sa mga police report nato may isa nga gidakop Action Art ini ang may kaso nga pagyabarang sa Republic Act 716. Buti may duway ba din na butang gid may kaso nga rape pala. Pero ang operation di patigay mga nasa 45 contact na sinigila mga hapon sa ringid na si John Michael Hipanaga, Tibor, 20 anyos edad, bata pa, kung open pa, 20 anyos pa lang. Soltero, residente sa Barangay Burgos sa may Villa Sagrado, ini sa mga barangay, ang iya sininga pulayan sa din Mangin Patigayon, ang pag-serve sang warrant o baras nga ginisyo sang RTC Branch 60 na kini ang may ara nga criminal case number 17-6459-C for violation sang section 5 sa Republic Act 7610 ginisyo sang korte kagin perma ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenez sang RTC Branch 60 sa siyudad sa Cadiz. Kaya napanugutan sa korte na Action Art na makapiansa sang 200,000 pesos para sa iya sininga temporaryo ang kailwayan. Okay. Pero pagkatapos nga inisya angin paibalo sa iya sininga constitutional rights under sa Republic Act 9745 agin paidalo man siya sa physical examination. Ate natabo si Action Art nga nagapabilin siya sa PNP Custodial Facility sa Cadiz City PNP tungod man nga wala man siya Action Art makapiansa. Sa dugang naton nga balita sa bahin sa siyudad sa Sagay Action Art nagbayad na naman sa multa sa bahin sa government center sa siyudad sa Sagay, 3 ka mga persona matapos sila nadakpan doon sa mga taga Victorias ni tungod sa ila sila nga pagpanagat mga alas 11 pasado takda sa gabi kagabi lamang sa bahin sa Sagay Marine Reserve diri sa Sagay Municipal Water. Ang mga gintang dakop ngayon ang isa kabot captain si Rolly Reyes si Mahilom 40 anyos si edad may asawa si Joan Pamplona Palerno 39 anyos si edad may asawa taga ini si Marlon Nobles. Nay, Marlon Inobia. Daw na sibot ko si Marlon abi mo. Sorry ka na si Marlon. Marlon Nobles. 25 anyos doon sa mga pumuloyak sa barangay 9 sa Sierra Victoria. Pero diri sila yung nagapanagat sa bahin sa Sagay Marine Reserve. Bagila sila panagat sa mga tuling kag sino pa sa kapulisan. Clearly violation ni sino pa sa kay Police Major Albert C. Under sa Section 20 sa Municipal Ordinance number 5. Dali yung confiscate. Bagila sila nga mga fishlet kaya ginkustody mo na gila sila nga sakayan kaya sila malat temporaryo nga ginunong dari sa bayan sa Sagay City PNP pero nagbayad sila sa multa
sa Treasurer's Office sa siyudad ng Sagay, gani ngayon ni sila ang matigag na ma-release. Pero sa dason sila, laban-laban, base magdako pag inamulta, kag dason third offense pa pagka-preso na action art based sa sining Municipal Ordinance number 5. So far, now, amo ni daw matulot ang why man action art, dari sa norte, kag muna alas 8 maning amon curfew, pero ti makagwa-gwa man ta kung kinanglanon, gaya dahil ba kung may mga insidente, kag-aksidente kakatabo, salamat man ta kasi daw medyo hilay-hilay kita di, mentras nga ulat man sa tuntuka, daway man aksyonar na nagsulod nga mga untoward incident ka mga balita. Aha. Aksyonar. Amo nang pinaka-the best nga balita. Yes, aksyonar. Ang pinaka-the best nga balita ko na, no? Kadang sikag patba di sa lapitan ka na mga pinaka-the best mga balita eh. Iti, sige lang, hindi pa man pwede kami kalusot na lang, makakantog kami na. Dason lang. O gani ah, mabalaw na to si Iba sila lapit-lapit bala. Gani ah. Sa parang mabala niya. Sige, dason na, tingbon to na. Balita aksyonar. Si Dayo Didil mo pamati na galing sa Mercy Flores sa Hong Kong. Nagapamati mo sila. No? Sa aton sila pagdulong sa mga balita. Oras sa balita, oras sa aksyon. Sa aksyon, Roger Godin, report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat gid Akson Roger Gutib, direkta dira sa Northern Negros, Sudad Sangcanis nga mga update. Post lang ko guro for some commercial, may bilin pa na no? Akson Hens, may bilin pa ko. Ati, why naman? Ati sige yontan lang, patrol na lang kwaon ta dayon na. Balik ka report na sa nga patrol, oy may gabi dira kay paring Sindoy Ransi, masi magsunggod ka naman karon di ka malawagan na. O sa kay Sir Alex Monteza, mayong gabi man, thank you for listening. Kag sa iban pagid nga hindi ko malabutan niyo ang iban abi nagapap basta kuan gani gulpiada magguluwa bala ang may mga mensahe nga kung kaisa mag-pop out gani bala hindi ko balikan na dayon gilayon ang una nga mga mensahe ginpadala nyo. Kay Teresita Orita Kahurao, Erwin Oiko kag Gaily Tagalog, thank you gid. Kay Reedfield, no? May gabi man dira. Thank you gid sa pag-monitor. Diri na kita sa balik nga report sang patrol upod kita kay Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan, may gabi. Arestado ang isa diri ka 34 anyos nga lalaki nga ginkilala kay John Larry Bayotas, residente sa Block 49 Lot 2 Abada Iskay, Barangay Vista Alegre sulad sa Bacolod sa isa ka bypass operation aging kasasang gintingog nga per sa station number 7 sa pagpanguna ni Police Captain Elmer Bonilla kag Bacolod City Mobile Force Company sa Bacolod City Police Office. Ining nadakpan nga si Bayotas ang nakuhaan sang 8 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan Cebu. Ining ginabroman talaga bugat sang kapin 4 ka gramos kag base sa dangerous drug board value ini nagadangat naman sa 26,000 pesos ang estimated market value sining mga na-recover nga illegal nga droga. Nakuha man sa pagkakasyon kag kontrol sining ni Bayotas Action Art ang 300 pesos ang kwarta o sariin ang 100 pesos dari ang marked money kag isa dari ka pouch o kon kahita sang ito kung sa rin man nakuha atong pila ka mga sachet sang illegal nga droga nga na-recover gikan sa posisyon kag kontrol. Ining si Bayotas ang nadakpan dira sa tubang sang Block 51, Lot 1, Zone 3, Purok Abada Iskay, Barangay Vista Alegre, sulad sang Bacolod. Ini sa karon ng preso dira sa social facility sang station number 7 kag boss nga nadlaw na talata sa kansang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Baliktad gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang
Ayos, ang hindi ko malabutan ng mga mensahe po, pasensya gida. Kay Madam Vanessa Mayo, siling niya, good night, good night. Now, sa tanan nga nag-monitor mga police stations, kumusta mga masko? Sige, palibot nyo. Ilang segundos na lang ang nabilin kag curfew na diri sa Bacolod. Kaya ang mga hindi essential workers, kapin pagid kung hindi ka man lang nagatrabaho sa mga BPO companies, mo palihog hindi na maghalagid ka guwa-guwa, ha? Kay ang violation, no, pag lubag ina sa curfew, no, sang Bacolod City. Ayos, tigaling way nagkita chimpo ho, ah. Papaway naman ta, kita na lang tamo sa action hotline naman, ah. Okay lang. Sunod ngayon nadlaw, ara na si Action Eric Magbanwa after sa malawing nga pag-hibernate niya. Pagbalik niya ti wa na gito, puging-pugi na. Kondisyon na agod sa pagdulong sa inyo kag pagpangalagad every night diri sa Action Night Patrol Program. Why na to, Jembo, dari sa aton sining nga pagpangalagad. Salamat kid sa inyo pagbuylog, sa inyo pagupod, sa aton sining Thursday presentation sa Action Night Patrol Program. Sa mao'y kumalawagan nga mga nagmonitor ka padala sa minsay pasensya gid. Ay kanunoy manggubat gid. Thank you so much for listening. Sa ngalan sa ngamon mga kauptanan diri, duha naton ka mga reporters nga nangin kabuylog, out of town reports. Action Percival Villamor, ara man nagbuylog sa Action Roger Gutib, Action Jan Diaz sa patrol kag Action Nino Bugina. Nangin ka partner ta karon nagabi sa Action JM Baikin kag Action Henry Espolgar. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Eric Magbanwa. Ako naman, Action Art Tayhupon, saying thank you so much for joining the show. Hopda kami sa inyo pagpangamuyo, padayon lang nga magtutok sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon